egati ya abaremi bekemeri giechae habwo bono bakoira echae yabo hase factory ya Sanganyi ime yebunge ya North Mogirango county ya Nyamira nigo bono baesokirie na komochia egitambukiro kyobochori oboke oburachi gokorekana setundubari ya Kiang'ombe na Isinta bagokwana negetasini kigagia Soko TV nigo bono abaremi abo batebirenga nigo obotenere we factory bwabatenetie abanyakirugo babo ase bono keria ng'anigo bagokana koira amachani ayo naboigo okubwato kwakera ayo akubwato kwakera omotienyi naboigo enkwana yengusanano yo gotamentwa wichiringi ibere ase engeria y'abaremi abo nigo bono goika bono omokiabu koria obotenere we factory yo botaikirana ase enkwana yo kwirania Morikito Steven Nyariki Embunde namange Liberera litindi nigo ligendete kogesereriwa bosio bwobochori oboke borakorekana chitundubari chia Nyantembe Kiang'ombe na Isinta inse Yesoni ya Itibo ase factory ya Sanganyi nigo egati y'abaremi besokirie bakora wana chondo teru kabinga abatebirenga na seke factory ko barusia abanyakirogo bechitundubari chia Kiang'ombe na Isinta asekeria rerenga okorusiwa kwabo nigo gochicha mega yugokana mbaye wa machani ayo akorwe wone factory kiromo tienyi naboigo kwenda maminja na kuboria engeri echiringi ibere echo bare kuboria bamentwe amalieta John Kabinga elieta yana John Kabinga Ongwenya lieta liga 0 Miras Limited omo chairman yuto na tusirete ase Nyantembe buying center bona gara tusirete ntwanjira netino boko no bochori bwororo no bale ko beko mugino eli bagali aya ntwanjiranete lakini ko batebire no bachori ntwanjiranete lakini mbaro oyiga kwete mbaro batarako bali moyo abali moyo bali abaterini beja abatera iko bakobitiriria nga baje batoletere machani egotu baje batoliji siringi bere cheito bamere gochinda bona babere batete ko letere bachori mbali bagokana nga isiringi bere cheito ntutagete machani ntoli koletere magundo asamalieta samani omaerero rango koru Kiang'ombe buying center mangana baterekita bagatotebi tochorera abantu bitu bataratabukia egasere ntunturara makoso bakorire ikiagera na wende gototetea abakera jibese chiande chibese chamebisi ngibe koru mutinyo January bakabona ngeso bakitoria emekoegwa ngantu chinde ntoegwa echibese tugachichiete kero chamete machani yitu naone tu abu se bagotobetereri ntogwanja kiagera ntu abaremi igo batunyanya sesekire ensemo nigo koma abaremi abo batebirenga nigo baganyereta obochori oboke bokorekana chitundubari echibere ase batebirenga mbache korengereria na koirania abanyakirogo baria factory ya Sanganyi tatageti onye batagete kochora bamonyire ime tigabaje balete bwango au bausegete na itibosoni kora bwango balete bwango na ndi nuleta chibase chie factory musiale bwango muna mwaji sialire moike ase buying center Isinta na Kiang'ombe na limuraro lenga abanyene mbaro na limuraro lenga na ye gwasole tumusiabano nigo nonye nigo factory ya Sanganyi yabori gwenga nerebiya hebwatoke chisiringi ibere chiri cyawente komentwa omuremi isingi cheto ibere chirocho paka tokenda paka soba na njerende chinde chios paka bato chisingi cheto ibere koru January aye no board member otenene ntu abwata magana aliara gwate bangana nga no banki koba to gwakana lakini tombe ngwakanole tombe arangwakanule tombe erense yoburai bwao nga kiegwakana tokuba uri mwata na tombe ngo chakoni gwere wekachinga kitokwende mbeo nigo boteni bwe factory ya Sanganyi tutarabo ikera asengwana yoboiranaria asekorende abarimi basabire nka nere byabo igabara ibenyamira abanyara ko bagwesonani ono mujumbo West Mugirango mujumbo North Mugirango mujumbo Gitutu mujumbo Burabu ninki mutali gukwanera igoro ya Nyamira igoro y'echai ekere factory ine ya emegwa kanu yaro yakanu gisiringi ibere ko boni nangi yakara tombe gwa kanu abamande mpagwa kanu eke nekero kyabaremi bekemeri giechae abakoira ase factory ya Sanganyi ase batebirenga nerebia oborai bobotenerwe factory ya Sanganyi bonyara ko bokunyora abaremi ababekire obisi anene mono aba director korwa ase ensemo ya Omokirondo iyo gotoka inse Yeson ya Itibo
ase bunge ya North Mogirango ime county ya Nyamira. Ingo reporter ya Nsoko TV, rietera Nyariki Steven Embunde.